أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in biyografisiyle ilgili olarak Alman casasından önce bilgi veriyordum. Bununla ilgili olarak İfk, Hazreti Ayşe'nin suçlamasıyla ilgili olarak konuşuyorduk. Bunun ışığında vaat edilen Mesih aleyhissalatü vesselam şöyle buyurur. Allah-u Teala'nın yolu ceza vermek, dua ile, sadaka ile bu günahlar giderilebilir. Aynı uygulama insanlara da öğretilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de ve hadiste Hz. Ayşe'ye münafıklar tarafından suçlama ve iftirada bulunulmuştur. Bazı sade düşünceli insanlar, hatta sahabeler bile buna inanmaya başlamışlardır. Bir sahabe her günkü yiyeceğini Hz. Ebu Bekir'in vermesine güvenirdi. Bu yanlış yapmasından dolayı Hz. Ebu Bekir söz verdi. Bu onun yanlış yapmasından, suçlamasından dolayı hiçbir zaman ona artık bir daha ona yiyecek vermeyeceğim dedi. Ondan sonra ayet-i kerime indirildi. Ona ver ve onu affeyle. Senin Allah-u Teala tarafından affedilmeni istemez misin? Allah-u Teala en çok affeden ve en çok merhamet edendir. Sonra Hazreti Ebubekir bu sözünü bozarak o kişiyi desteklemeye devam etti. Vaat edilen Mesih aleyhissalatü vesselam, İslam'da eğer bir kişi kızgınlığından dolayı bir söz verirse ve ondan sonra bunu iyilikten dolayı bozarsa bu iyi bir şeydir. Örneğin bir kişi bir hizmetçisine kızarsa bir işten dolayı ve onu cezalandırılacağını söylerse ve daha sonra o kişi özür dileyip onu affeder ve sözünü bozar. Esasen verilen bir söz açık olarak bozulmaması gerekir. Aksi halde o hesaba çekilir. Fakat böyle bir durumda, affedilme durumunda kızgınlıktan ve cezalandırma durumu bu ayrı bir şeydir. Peygamberin Hayatı ve Karakteri adlı kitabında Hz. Mirza Beşir Ahmet, Buhari'den referans göstererek şöyle buyurmuştur. Bu konu söz konusu olunca geçmişin söylentileri de hepsi bir araya getirilmiş ve buna ilave olarak öyle aydınlatıcı bir durum ortaya çıkmıştır ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ev hayatı ile ilgili olarak hiçbir tarihçi bunları reddedemez. Bunun güvenirliği söz konusu olunca bu öylesine yüksek kaliteli bir ve güvenilir bir sözdür ki bundan hiçbir zaman şüphe edilemez. Kişi muhaliflerin Hz. Ayşe'ye attıkları iftira ve karalamalar üzerinde düşünmelidir. Amaç terbiyeli olan hanıma sadece saldırmak değildir. Bilakis İslam'ın kurucusu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in onuruna saldırmak ve onu aşağılamaktır. Ve tehlikeli olarak İslam toplumunu sarsmaktır onların amacı. Bu davranış münafıklar tarafından
öylesine yayılmıştır ki sade yaratışlı olan Müslümanlar da bunun ağına düşmüşlerdir. Hasan bin Sabit'in ismi şair, Amna bin Dicas, Zeynep bin Dicas'ın kardeşi ve Mistah bin Usasa, bunlar kaydedilmiştir. Hz. Ayşe'nin yüce karakteri nedeniyle bunların hepsini affetmiştir. Kalbinde onlara karşı hiçbir kızgınlık bırakmamıştır. Bu olaydan sonra bildirildiğine göre ne zaman Hasan bin Sabit Hz. Ayşe'ye ziyarete geldiğinde onu sevgi ile karşılardı. Bir nedenle o Hz. Ayşe'ye gelmişti ve Müslümanlardan Nasruk isimli birisi, o da oradaydı ve hayret etti. Ne, Hasan'a izin mi veriyorsun? Hz. Ayşe, evet gelsin dedi. Zavallı adam gözlerini kaybetti. Bu rahatsızlık, hastalık ona yetmez mi? Fakat Hasan bin Sabit'i hiçbir zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aleyhine ve düşmanların aleyhine yazdığı şiirleri hiçbir zaman unutamam. Böylece Hasan'a izin verildi ve o içeriye gelerek oturdu. Onu Hazreti Ayşe'yi överek şiir söyledi. O tertemiz ve terbiyeli bir hanımdır. O hikmet ve ileri görüşlü bir hanımdır. Hiç şüphesiz o dosdoğru olan bir hanımın etini yiyemezdi. Onların arkasından hiçbir zaman konuşmamıştır veya onlara iftira etmemiştir. Hz. Ayşe bu şiiri duyunca lakin anta dedi. Başka bir söylentiye göre lastaka zalik dedi. Sizin niteliğiniz nasıldır? Siz bu güzel kaliteleri, bu nitelikleri taşımıyor musunuz? Ben suçsuz olduğum halde bana bu yakıştırmaları bulundunuz. Mirza Beşir Ahmet sahip Sir William'la ilgili olarak o doğu bilimciydi. Bu Mr. Muir yukarıdaki şiiri tamamen yanlış olarak tercüme etmişti. O Arapça gramere tamamen ters düşmekteydi. Hasan bin Sabit, Hz. Ayşe'nin iftira edilen vücudunu övmüş, sonra da o iğneleyici bir duruma dönmüştü. Mirza Beşir Ahmet, Sir Muir yine başka bir hata yapmıştı. Safvan ile Ayşe orduyu yakalayamamışlardı yolda ve onlar Medine'ye daha önce girmişlerdi diye yazmaktadır. Bu tamamen yanlıştır ve hiçbir dayanağı yoktur. Halbuki hadis Safvan ile Ayşe'nin orduya yetiştiklerini söylemektedir. Onlar birkaç saat içerisinde yolda orduyu yakaladılar. Onlara yetiştiler. Mr. Muir, Hz. Ayşe'nin masumiyetini kabul etmektedir. Ona karşı hiçbir suçlamada bulunmamaktadır. Bu tamamen yanlıştır. Çünkü Hz. Ayşe tesadüfen arkada kalmıştır. Ve daha sonra Safvan onu bulmuştur. Burada sadece iftira etmek vardır. Aksi halde burada hiçbir delil yoktur. Böyle hayatları tertemiz olan bir insana yapılan haksızlık veya suçlama, Müslümanları gerçekte tatmin edebilmek için bunlara özel bir kural uygulanmıştır. Ve ilahi vahiy gönderilmiştir bu nedenle. Bu ayet-i kerime Hazreti Ayşe'nin ve Safvan'ın tertemiz olduklarını belirtir ve böyle suçlamaların hatalı ve yanlış olduğu ortaya çıkmıştır. Ve dünyaya öyle bir kural tanıtıldı ki bu çeşit olaylarda insanların asaleti ve onuru, toplumun barışı ve uyumu ve toplumun ahlakının korunması buna dayanmıştır. Hz. Müslim Maud, Hz. Ayşe'ye yapılan suçlama ve iftiralarla ilgili olarak bakmamız ve gözlememiz gerekir.
Hazreti Ayşe'ye yapılan iftiralarda bunun temeli nedir? Nedeni insanların Hazreti Ayşe'ye düşmanlığı vardır demek değildir. O kadın daima evdeydi ve hiçbir şekilde dışarıyla fazla ilişkisi yok. Zamanın politikasıyla ilgilenmez, savaşlarda karar vermez veya milletlere, ülkelere hiçbir savaşı empoze etmez. Hükümetlere veya topluma ekonomik bir tavsiyede bulunmaz. Böyle olunca insanların neden ona düşmanlıkları olsun? Onun için direkt olarak ona düşmanlıkta bulunmanın bir nedeni yoktu. Bu iddia belki doğru olabilir ama haşa hiç kimse bunu kabul edemez. Allah Teala'nın karşısında Allah Teala bu iddiayı tamamen vahiy ile ortadan kaldırdı. Esas buradaki motif Hazreti Ayşe'ye bağlı olanlarla ilgiliydi ve bunlar kimlerdi? Bunlar münafık olanlar ve düşmanlığı olan ve öç almak için kendilerini tatmin eden insanlardı. Aksi halde hiçbir şekilde bir fayda sağlayamayacaklardı. Bu şikayetlerin giderilmesi gerekiyordu çünkü o Hazreti Ayşe bir taraftan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve diğer taraftan da Hazreti Ebu Bekir'e bağlıydı. Birincisi hanımıydı, ikincisi ise kızıydı. Bunların aleyhinde söylentileri yaymak hem siyasi hem de toplum motiflidir. Hiç kimse Hz. Ayşe'ye karşı bir iddiada bulunmaktan bir kar edemez. Belki Hz. Muhammed'in diğer hanımlarıyla ilgili olarak düşünülebilir ve belki onlar Hz. Ayşe'nin makamını alçaltmak ve kendi makamlarını yükseltmek için bu işe girişmiş olabilirlerdi. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in diğer hanımları bu suçlamalarla ilgili olarak hiçbir alakaları yoktu. Hz. Ayşe kendisi söylemiştir ki Hz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımları arasında kendi rakibi olan Hazret Zeynep bin Cahş'dır. Çünkü o sık sık konuşurdu. Fakat Hz. Ayşe ben Hz. Zeynep'in iyiliğini hiçbir zaman unutmam diyordu. Eğer bu iddiayı bir kişi reddetmişse o ancak Zeynep idi. Bu durumda eğer başkası onun düşmanı ise bu da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımları arasındandır. Belki bu sözün yayılması için onlar ona yardım etmişlerdir. Böylece Hz. Ayşe Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gözünde alçalacak ve diğer hanımlarının makamı, statüsü yükselecekti. Tarih buna şahit olmuştur ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımlarının suçlamalarına ve iftiralarına ve karalamalarına hiçbir neden olmamıştır. Çünkü ne zaman Hz. Ayşe ile ilgili olarak onlara sorulursa daima onun iyiliğiyle ilgili olarak konuşmuşlardı. Erkeklerin de direkt olarak Hz. Ayşe ile bir şikayeti olmasına gerek yoktu. Ancak Hz. Ebu Bekir veya Hz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olabilirdi bu şikayetleri. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in makamı iftira eden kişiler onun o makamını göremediler. Fakat hissettiler ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra kendi arzularını yerine getiremeyeceklerdi. Onlar bunun farkındaydılar. Eğer birisi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra halife olacaksa bu ancak Hz. Ebu Bekir olacaktı. Bu tehdidi gördüklerinde Hz. Ayşe, Hz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve Hz. Ebu Bekir'in makamlarını bu nedenle alçaltacak ve Müslümanlar Hz. Ebu Bekir'den ayrılacaklar ve ona gerekli olan saygıyı göstermeyeceklerdi. Böylece onların düşüncesine göre halife olma kapısı Hz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra halife olma kapısı ona kapanmış olacaktı. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Nur suresinde Allah-u Teala halifelikten bahsetmiştir. Hadisin belirttiğine göre sahabeler kendi aralarında konuşuyorlardı.
Eğer birisi halife olacaksa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra bu Hazreti Ebu Bekir olup olmalıdır. Yine hadisin bildirdiğine göre bir keresinde Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe'ye "Ey Ayşe, ben benden sonra Hazreti Ebu Bekir'i e, yerimde görmek istiyorum. Çünkü başka birinin gelmesine Müslümanlar ve inananlar hiçbir zaman razı olmayacaklardır. Ve doğal olarak onu zaten atamıştı. Sahabeler biliyordu, eğer bir kişi halife olmak istiyorsa bu ancak Hazreti Ebu Bekir olacaktı. Buna layıktı. Mekke'deki hayatta bir hükümet yoktu. Medine'de ise Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldikten sonra hükümet kurulmuştu. Münafıkların kalbinde daima bu soru vardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra kim halife olacaktır? Onların düşüncesine göre İslam hükümeti devamlı uzun süreden beri var olmaktadır. İslam'ın hükümetinin uzun zaman yaşamasını istemiyorlardı. İslam hükümeti Medine'de kurulduğunda birçok münafıkların hayalleri paramparça olmuştu. Medine'de iki kabile vardı. Oğuz ve Hazreç kabileleri ve onlar devamlı birbirleriyle savaşırlardı. Geçmişte de çok büyük derecede kan dökmüşlerdi. Onlar bu aralarındaki savaşları gördüğünde bizim makamımız azaldı, düştü. Onun için biz beraberce artık anlaşmaya varalım dediler. Şimdi birbirimizle anlaşma yapalım. Ve Oğuz ve Hazreç aralarında bir kişinin hükümdar olmasını istediler. Onlar Abdullah bin Ubey bin Sülül'ün Medine'de hakim olmasını ve imparator olmasını istediler. Bundan sonra hazırlıklara başladılar ve bu arada Mekke'den Medine'ye bir hacı geldi. Ahir zaman peygamberi Mekke'ye geldi ve biz ona biat edeceğiz dediler. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mesajını yaymaya başladılar. Birkaç gün içerisinde birçok kişi Mekke'ye gitti ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in elinden biat etti. Ve onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e rica ederek bizim yetiştirilmemiz ve eğitilmemiz için bize birini gönder dediler. Böylece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabesini misyoner olarak gönderdi. Ve o kişiyi Medine'ye gönderdi ve birçok kişi de orada Müslüman oldu. O günlerde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ve sahabelerine son derece zalimce muamele yapılmıştı. Medine'deki insanlar ona ricada bulunarak Medine'ye gelmelerini istemişlerdi. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleriyle birlikte Medine'ye gittiler. Abdullah bin Ubey bin Sülül o kral olmaya hazırlanıyordu ve böylece o paramparça oldu. Medine'nin insanları hem gökten hem de yerden olan imparatoru buldular. Artık dünyanın imparatoruna ihtiyaçları yoktu onların. Abdullah bin Ubey bin Sülül o kral olmak için hazırlanıyordu ve bütün bunlar artık sona ermişti. Görünüşte o Müslüman olmuştu ama içinden hep çatlaklıkları vardı onun. Onun gücünde hiçbir şey yoktu. Eğer onun bir arzusu var ise o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ölmesini ve böylece onun Medine'de kral olmasını istiyordu. Fakat Allahü Teala ona izin vermemişti. Eğer o kral olsaydı ondan sonra oğlu yerine geçecekti ve oğlu da İslamiyet'e çok bağlı idi. Onun saygısı aşağılanmıştı. Müslümanlar tarafından yeni bir sistem kurulduğunda ve onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e soru sormaya başlamışlardı. İslam hükümetinin çalışması nasıl olacaktı? Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra durumlar ne olacaktı? Müslümanların gözleri zaten daha Ebu Bekir'e dönmüştü. Bu tehlikeli durumda o fırsatını bulmuştu. Çünkü Hazreti Ayşe arkada kalmıştı ve bu fırsatı hemen değerlendirmek için Kur'an-ı Kerim'de de belirtildiği gibi bunun detayları orada belirtilmiştir. Abdullah bin Ubey Sülüz'ün amacı
Hazreti Ebubekir'in makamını alçaltmak ve onun insanların gözünde küçük düşürmek idi gayesi. Ve böylece onun Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le olan ilişkisi böylece zayıflayacaktı. Böylece bu kurulan hükümette çatlaklıklar olacaktı. Bunun kaçınılmaz olduğunu düşünüyordu ve e, kral olma arzusu paramparça olmuştu. Münafıklar kendi ölümlerine daima uzak düşünürler ve başkalarının ölümlerini ise daima yakın zannederler. O kendi ölümünü çok uzaklarda görüyordu. Ama o bilmiyordu ki o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında ölecekti. O habire öyle planlar yapıyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ölünce ben Arabistan'ın kralı olacağım diyordu. O bütün Müslümanların Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ve Hazreti Ebubekir'e saygınlığını görmüştü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem namaz kıldırmazken daima Hazreti Ebubekir namazı kıldırırdı. Eğer kişiler bir konu hakkında karar sormak isterlerse ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i bulamazlarsa onlar Ebubekir'e giderlerdi ve tavsiyelerini isterlerdi. Abdullah bin Übey bunu görünce korkmaya başladı ve böylece o bir takım çatlaklar ve bozukluklar yaratmak istedi. Böylece o Müslümanların gözünde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ayşe'yi düşürmek için gözlerinden Hazreti Ebubekir'e böyle bir plan yaptı. Böyle iftira atarak Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe'den nefret edecek ve böylece Hazreti Ebubekir'le ilişkisini de bozacak, kesecek ve halkın gözündeki saygısı da böylece kaybolmuş olacaktı. Böylece bu Hazreti Ebubekir'in gelecekte halife olma ihtimali ile kapılar yüzüne kapanmış olacaktı. Hazreti Müslim Maud ifk olayıyla ilgili olarak Nur suresi başından sonuna kadar bununla ilgilidir demişti. Burada konu tekrar edilmiştir. Hazreti Ayşe'ye karşı yapılan iftira sonucu Hazreti Ebubekir de böylece etkilenmiş olacak. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilişkisi bozulacak ve Müslüman halkın gözünde Hazreti Ebubekir'in makamı düşecek ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra halife olma imkanı böylece yok olmuş olacaktı. Abdullah bin Übey bin Sulul Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra eğer birisinin saygınlığa ihtiyacı varsa o da Hazreti Ebubekir olduğunu biliyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra hilafet kurulduğunda Abdullah bin Übey'nin bütün hayalleri paramparça olmuştu. Kur'an-ı Kerim'de bu suç atma, iftira etme ve gıybetle ilgili olarak bu konu bahsedildiğinde hemen ondan sonra da hilafetten bahsedilmiştir. Bu krallık veya büyük dünya makamı değil ancak Allah-u Teala'nın kendi sorumluluğunu yeryüzünde yerleştirmesidir. Ve o söz vermiştir. Hilafeti sadece bir kişi değil birçok kişi halife olacaktır. Bu manevi nur devam edecektir. Eğer iddiada bulunmak istiyorsanız, çamur atmak istiyorsanız gidin yapın. Fakat hiçbir zaman hilafeti tahrip edemezsiniz, ortadan kaldıramazsınız. Hiç kimse Ebubekir'i hilafetten alıkoyamamıştır. Çünkü o manevi bir nurdur. Bunun anlamı Allahü Teala kendi nurunu indirmiştir. Bu nasıl olur da, bu ilahi nur nasıl olur da tahrip olabilir? Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, bütün peygamberlerin durumu aynen böyledir der. Allah-u Teala belli meselelerde ya bunu kabul edin veya bırakın der. Hazreti Ayşe'nin ifk yani suçlanmasıyla ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'dan bir haber almamıştı. Hazreti Ayşe ailesinin, anne ve babasının evine gitmişti. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eğer bir suç işlemişsen
af dile, tövbe et demişti ona. Bu nedenle o gösteriyordu ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem son derece huzursuzdu bu konuda. Daha ona hiçbir vahiy inmemişti. Allah Teala Hazreti Ayşe'yi bu durumdan kurtardığında Kur'an-ı Kerim'de kötü şeyler kötü insanlar için, iyi şeyler iyi insanlar içindir diyordu. O Hazreti Ayşe'nin makamının farkına varmıştı ve bunlar Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e zarar vermiş miydi? Hayır. Eğer adaletsiz ve Allah Teala olmayan bir kişi ancak böyle şeylerden şüphelenir. Bu kafirliğe götürür. Peygamberler hiçbir zaman iddiada bulunmamışlardır onlar gaybı bilirler diye. Ancak alemül gayb olan Allah Teala'dır. Eğer insanlar peygamberlerin durumlarını bilseler hiçbir şekilde böyle bir iddiada bulunmazlar. Onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı da iddialarda bulunurlar ama Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onları susturmuştur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Avs ve Hazreç kabilelerinin aralarını bulma konusunda onların arasını nasıl buldu? Bildirildiğine göre birkaç gün sonra Hazreti Sa'd bin Muaz elini tuttu. Birkaç sahabesiyle beraber yola çıktı. Sonra Hazreti Sa'd bin Ubada ile kısa bir süre konuştular. Sa'd bin Ubada onlara yemek verdi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Sa'd bin Muaz ve diğer sahabelerle birlikte o yemekten yediler. Bundan sonra birkaç gün orada kaldılar. Daha sonra Sa'd bin Ubada'nın elini tutarak bu sefer Sa'd bin Muaz'ın evine gittiler. Orada bir müddet konuştular. Hazreti bin Sa'd bin Muaz onlara yemek verdi. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd bin Ubada ile birlikte ve diğer sahabelerle beraber o yemekten yediler. Sonra oradan ayrıldılar. Böyle davranmasının nedeni her iki grubun da kalplerinden kızgınlık böylece giderilmiş olsun. O ilk önce bir eve gidiyor ve orada yemek yiyorlar. Daha sonra öbür eve giderek orada da yemek yiyorlar ve böylece o insanların kalplerindeki kızgınlık ve hırs böylece geçmiş oluyordu. Bu Hz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yoluydu ve böylece insanlar arasında karşılıklı anlayış ve sevgiyi bu şekilde kuruyordu. Bu suçlamayla ilgili olarak veya gıybetle ilgili olarak Hazreti Ayşe ile birçok yerlerde bahsedilmiştir. Hazreti Ayşe aleyhinde iddiada bulunanlar 3 kişiydi demektedirler. Hazreti İbni Abbas'a göre bu suçlamaları yapanlar 3 ile 10 kişi arasındaydı. İbni Übey ise bunlar 40 kişiydi demektedir. Mücadid ise 10 ile 15 kişi arasındadır denilmektedir. Cezaya çarptırılanlar arasında 2 adam ile bir kadın bulunmaktaydı. Bu suçlamaları yapanların cezalandırılmasıyla ilgili olarak Sünen Ebu Davud 2 erkek bir kadın bu cezaya çarptırılmıştı der. Çünkü onlar ahlaksızlığı yaymışlardır. Bunlardan Hasan bin Sabit o şairdi. Mistah bin Usasa Hazreti Ayşe'nin amcasıydı. Öylesine fakirdi ki Hazreti Ebubekir'in verdiği yiyeceğe dayanırdı. Ve yine bir kadın 3'ü ceza görmüştü. Hazreti Müslim Maud daha sonra Sure Nur'dan 38. ayet-i kerimede kırbaçlandığını yazmaktadır. Suçlamalarına 80 kırbaç vurulurdu. Daha sonra Kur'an-ı Kerim'de bu ayet-i kerimede bir kişi çok büyük bir suçludur. Abdullah bin Übey bin Sulul sadece o kırbaçlanmakla değil, Allah Teala ona kendisine ceza verecektir. Daha sonra Allah Teala
onu cezalandırdı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında aşağılanmış olarak vefat etti. Bütün bu detaylar devam edecektir. Celsa Salana ile ilgili olarak şu kadar söylemek istiyorum. Katılanlar, Ahmedi olmayanlar, Müslüman olmayanlar, ilk önce gelenler, onlar çok olumlu etkileri bıraktılar. Çok mutluca ve atmosferi övdüler. Aynen medya kanalıyla ve haber raporlarıyla milyonlarca kişi Ahmediyet tanıtıldı onlara. Celsa çok büyük bir tebliğ konusudur ve biz onlara ulaşamadığımız mesajın, İslamiyet'in mesajı onlara ulaşmadığında biz celsalarla ulaşırız onlara. Allah-u Teala gerçek olarak, tam olarak onlardan istifade etmeyi nasip etsin. Duaya devam ediniz ve Allah-u Teala sizi kendi rahmeti ve affi ile sarsın inşallah. Sudan'dan İmam Belus sahip geçenlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ahmediye cemaati Sudan'da onun biat etmesi şöyleydi. 1963'te Nijerya'dan İsa bin Belül sahip nasıl Ahmedi olmuştur? Nijerya'dan Abdullah bin Lin sahip misafir olarak Nijerya'ya geldi. Orada insanlara tebliğ etti. Muhammed bin Belül ilk kez o biat edendi. O zaman da haberleşme o kadar kolay olmadığı için o zaman halife ile haberleşmek mümkün değildi. Biat ettikten sonra biadının üzerinde son derece sağlam kaldı. Kendisi son derece muhaliflikle yüz yüze geldi ve o namaz kıldırıyordu. Orada cami yapılmıştı. O otlardan yapılan adeta bir baraka şeklinde bir camiydi. Ahmedi olmayanlar onu yaktılar ve Ahmedileri köyden çıkarttılar. Ahmediler bu nedenle güneye doğru göç ettiler. Yine otlardan ve diğer materyallerden yapılan bir cami inşa ettiler onlar. Yine birçok muhalifliklerle karşılaştılar ve muhalifler tekrar bir kere daha o yaptıkları camiyi yaktılar ve Ahmedileri yine o kasabadan sürdüler. Aynı grup onlar gittikçe uzaklara taşındılar. Onlar Cürüm denilen bir şehre gittiler. İmam Belu, onlar Abdullah Kasım sahibin ev sahipliği yaptığı onların misafiriydi. O İslami müessesenin bir müdürüydü. Fakat ailesi onlara karşı geldi. Sonra oradan da onu çıkarttılar ve tekrar onlar Nijerya'ya geldiler. O Nijerya'da imamlık yapıyordu. Ahmediler genellikle ya develer üzerinde veya atlar üzerinde yolculuk ediyorlardı. Fakir oldukları için kendi imkanları yoktu onların. Vizeleri yoktu, dokümanları yoktu. Zorlukla yolculuk ettiler. Fakat din hazinesini kendilerinde tuttular ve hiçbir zaman ondan vazgeçmediler. Sonra Nijerya'ya vardılar. Bu arzu ile onlar her zaman yolculuk yaptılar, taşındılar. Sonuç olarak Nijerya'ya gittiler. Orada İmam bin Lisail onlarla beraber 13 yıl kaldı. İmam İsa gördüğü bir rüya üzerine onlara Sudan'a geri dönmelerini istedi. Bu öneriden onlar hoşlanmadı fakat İmam bu Allahü Teala'dan emirdir dedi. Böylece onlar tatmin oldular ve Sudan'a geri döndüler. İmam İsa'ya yine rüyasında 3 yıl sonra Sudan'a dönmeleri istendi. 3 yıl tamamladıktan sonra döndüler ve ilk önce İmam Muhammed Bellu döndü ve ondan sonra onlar kendi orijinal köylerine gittiler. Bu 2010 yılı idi. Onlar Sudan'a döndüklerinde Boko Haram
Sözde İslami bir kuruluş Nijerya'da kuruldu. Biz bu organizasyonların neler yaptığını bilmekteyiz. Onlar ilahi olarak Sudan'a neden döndüklerini bilmekteydiler. Kendi orijinal köylerine döndüklerinde tekrar bir kere daha onlar muhalifliklerle yüz yüze geldiler. O yeni yaptıkları camiyi yeniden yakıp yerle bir ettiler. Evlere saldırıldı, onlar mahkemeye verildi. Yine oradan onlar çıkartıldılar. Ve sonuç olarak Sudan'da patlak veren savaşla bütün ülke, bütün insanlarda barış ve huzur yoktur. Ahmediler de dahil olmak üzere farklı farklı yerlere onlar ayrıldılar, bölündüler. Şimdi bile Sudan'ın değişik yerlerinde çok büyük zorluklarla hayat sürmektedirler Ahmediler. Allah-u Teala bu vefat eden kişinin makamını yükselsin ve Ahmedilerin oradaki zor durumlarını kolaylaştırsın. Söylediğim gibi ülkede son derece karışıklık vardır. Allah-u Teala oradaki bu karışıklığı sona erdirsin ve insanlar birbirine olan haklarını yerlerine getirsinler ve Müslüman başka kardeşlerinin Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkelu aleyh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر